Hello everyone, ami la notun video te apni khan sob ke welcome kuri ase. Ami khan 14 IR Battalion aji Sunday te Uniform Sunday mani ase. Utu Uniform Sunday kile kure koile, ami khan ke Isor pra service dia utu uniform laga karne ami khan tangka bi pai ase, aro utu pra utu uniform logote ami khan sal te ek bar tu uniform lagai kene Isor ke seva kuribo koi kene utu kuri ase. Isor ke thanks dibole aro ami khan laga service te dedicate kuri kene blessing mangi laga Sunday kuri ase. Etu pra ami khan aji sob uniform te Sunday service lobole ase. Etu pra apni khan ke bi ami dikhai dibo. Video skip na kuri ne sai thakibo de. Cho. Finally, church punchise. Etia to etu ase ami khan battalion la church. Etia sob manu bi uniform lagai kene church bahar te khara kuri ase. Church karne ready kuri kene ase. Buddhist Baptist Church, 14 NAB IR Battalion, Kiphire, Uniform Sunday Service dated 27 November 2022, time 10 a.m. Chairperson, moi hobo, speaker, Mana Unit Pastor. Order of service. Program 1, opening hymn, hymnal number 59. Program 2, invocation, Mr. Manbai Deacon. Program 3, exhortation, moikhan laga mananiya CO sir. Program 4, special song, Women Department, in charge, Ms. Mukadule and Ms. Abini. Program 5, offering and prayer, Mr. Winnie Sambo, Finance Secretary. Program 6, Male Voice, NCOs and Jawan. Days and years that fall, forward into battle, see his banner go. Onwards marching as to war, with the cross of Jesus going on before. At the sign of triumph, Satan's hosts will flee. On the Christian soldiers walk to victory. Your voices, loud your anthems. Army moves the church of God. Brothers, we are training where the saints have thrown. We are not divided, oh, one body we. One in hope and doctrine, one in charity. Onward, Christian soldier, marching as to war. With the cross of Jesus. Bhabisho, ama pratna kurina rukha nishina, aji 14 NAB IR Battalion camp bhitor te ama uniform service program kurina ase. Bhabisho, kiman jun ahibo pari ase, apna ke dhanyabad di ase. Bhabisho, ahibo napari kena bemar semar thaka khan thakibo. Aro duty te thaka khan thakibo, itu khan kobo. opor te bi apna bless kuri dibi. Assam tai khan bi ahai bole laga humoi bhal rakhi dibi. Oh Babu Isor, aji laga program te kuno manu khan program te hisa lobole ase, etu khan opor te bi apna bless kuri dibi. Tai khan opor te bhoi khabole, sorom khabole nedibi. Tai khan etu program bhal para cholai jabole laga thok di dibi. Aji ama khan etia 9 baji adha para loi kena program khatam nohoa tak apna Holy Spirit ama khan guide rakhi de koina aji laga program sob apna laga hath te di kena Babu Jisu Krista naam te prarthana kuri ase. Amen. Eneka uniform lagai kene Isor ke thanks dibole ama khan ke aji din bhal ani dise. Sob manu Isor ke thanks dibo. Aru moi khushi kuri kene acknowledging karne program ni halia karne khushi para apni khan logot etu yate stand kuri ase. Aman ketia uniform lagai loi, etu aman sob eki hoise, etu aman Isor para blessing dia aman uniform toh ekta power ekta thaka. Moi Mukhim ase, hoile bi moi Mukhim nohoi. I belongs to the state. Aman sob manu laga etu ekta property ekta nishina hoi ase. Aru ama khan ke manu para etu ekta biswasi, ekta savior nishina ama khan ke manu para bhabe. Etu responsibility uniform toh ama khan ke dangor ekta di kena ase. It's been a long, long prayer for the unity among all God's people. Thank God He made it clear. Praise God for Christ revealed. We're one family, united by His name. We belong to one body, with different parts, different regions, and we are all together fulfilling one goal, one mission of God. We need to reach, reach, teach all the people. Preach, preach, teach them all the truth, for that is what God's command to His people. Reaching out, reach and teach with love. Din bhal dia karne. Ami aji phale Isor la kotha puribole thaka tu Judges chapter 11:5-6. Chapter 11:5-6. And when the Ammonites made war against Israel, the elders of Gilead went to bring Jephthah from the land of Tob. 6. And they said to Jephthah, "Come and be our leader, and that we may fight against the Ammonites." Thank you. Aro etu logote ami khan laga rank and file officers khan kiman ase, jawans khan kiman ase, aro family members khan kiman ahi ase, sob manu ke bi aji etu laga din te hoile Isor he ami khan logote blessing dibo koi kena koi di ase. Ami khan tole, we are a good soldier of God. Ami khan tole bhal manu ase. Manu ki ki kuri thakile bi, ami khan tole sob bhal, ami khan sobse bhal wala tole, ami khan uniform service khan tole sobse bhal wala ase. Kon bi ami khan ke he, itu ase, itu kobole napara laga. Ami khan bhal wala ase. Itu karne Isor tole ami khan ke morom kuri kena, ami khan logote uniform, itu laga respectful laga ekta uniform tole ami khan ke he di dise. Ami khan itu he loi he Isor logote he ami khan kam kuribo lage. Aro itu logote he loi kena he Isor logote he thakibo he lage. Peace is mine, leaning on the everlasting arm. Leaning, leaning, safe and secure from all alarms. Leaning, leaning, leaning on the everlasting arm. Leaning on the everlasting arm. Oh, how bright the path grows from day to day, leaning on the everlasting arm. Ha, ha, etia toh church khotom hoise. Uniform service khotom hoise, sob ulai ase de bahar te. Hi, baby. Hoi da. Rangi mam noi? Da. Nang puise? Church te ase. Etia light refreshment. Bapra khabi de. Light refreshment na light refreshment? Duita bi mix hoise. Oh, yeah, chalo, chalo. Sob manu. Light refreshment plus line refreshment.